Тыҥырыы орто оскуолатын Чаҕылыс литературнай бөлөх салайааччы, Российскай Федерация үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһитэ Анна Ефимовна Васильева. Сахам сирэ сандаары сайдарыгар санаатын уурбут сайаҕас ыччат үөскээн, уодулар курдук олус кылгастык олорон ааспытын, оҕо дьоммор ыллаан, хоммут уоспун хоннордоҕум буоллун. Ол киммит диэтэргит, Октябрь уот кыымнарын олоххо күөдьүтэр иһин оҕо эрдэҕиттэн охсуспут, саллар сааһын тухары самнан бүгэн олорбут Сахураҥхай саргылаах олохтонуо диэн саталаах тыллара эппит Нам улууһун уола, махталлаах ыччат Максим Аммосов. Кыра эрдэҕиттэн кыһалҕаны билэ, эдэр сааһыттан эрэйгэ иитиллэ. Норуот ньургун уола Максим Аммосов. Революция кыһатыгар өһүллүбэт модун санаата, Өксүөнү көрсөргө кытааппыта, ынырыктаах ыраахтааҕы ыар баттыны тарсанна, ыраах көскө ыытыллыбыт ыраас ылбаҕай дуолаах, ылыннырыылаах тылла, ыччат дьоннору үөрэппит Ярославский дьаалына Серго сытыы сүбэтинэн баттала бырыырга үктэлик дэтэргэ, Өргөс клан өйдөммүтэ, сытыы кылыс тылламмыта. Өстөөхтөр өһөрөргө, өрөбүлүүссүйэ күрээнигэ кыра-хара дьоннору кыйыларга уйбута, төлөннөрү умайбыта. Чаҕылхай Максим чахчы кини дэппитэ. Былатыан Ойуускайдыын былааһы олохтоспута, Колчагы утары харса суох охсуспута, хайа баҕарар халты туттаран, хайҕаллаах сатабылларынан, охсуһуу фроннарынан Улуу Москваҕа тиийбитэ. Ульянов Ленини кытта уһуннук сээргиспитэ, сахалар ааттарыттан санаатын сайа кэпсээбитэ. Саха сиригэр автономия бэриллэрин туһугар хас да күннээх дискуссия бүтэр-бүппэт уһугар Максим киирбитэ, Лениҥҥэ ис санаатын кэпсээбитэ. Казахтарга казахтыы, киргизтэргэ киргизтии, саха олоҕу ырытардыы, саха уола кэпсиирин сөҕөн билигин ахталлар. Аас төбөлөөх аксакааллар, чаҕылхай Максим барахсан, мэлдьи дьон ортотугар, ытыктабылга сылдьан, үлэ-хамнас хаамыытыгар кылгас олоҕун атаарбыта, норуокка таптаппыта. Иннигэр өстөөхтөн өлөр да буоллахпытына, төрөөбүт ийэ буор сирбитигэр төннөн өлбөтөхпүт да диэммин, хомойорбун билбэппин, хоргутарбын көрбөппүн. Хараҥа олох халбарар иннигэр, ханна да сылдьаммыт хааммыт тохторо, син биир буолбат, сир үрдэ киэҥ. Куйаха күүрэр, эт салаһар, сүрэх оспот сиикэй бааһа, дууһа ыар хараастыыта. Оо, ынырыктаах отутус сыллар. Эһиги, мин кулгаахпар, Ойуунускай ынчыга буолан иһиллэргэ дылыгыт. Аммосов кыа хаанынан харахпын хараҥардаҕыт. Ытыллыбыта, ытыллыбыта. Суох, кырдьык өлбөтөҕө, өһүөн дьааттаах булдьата киһини өһөрбөтөҕө. Мөлүйүөнтэн мөлүйүөннэр эппитигэр хааммытыгар чэбдигирдэр сүүрээн буолан кырдьыкпыт сүүрүгүрэр. Өссө ордук ырааһыран, өссө ордук чаҕылыйан, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ ол кырдьык бэриллиэҕэ. Кыыһар сарыал ортотугар кыларыйар кырдьык турар. Үтүө киһи аата өлбүтүн да иһин үйэттэн үйэҕэ үөрүүлээхтик ахтыллар. Кыра-хара норуот кыһалҕаттан тахсарыгар, кыһыл былааһын кыайарыгар кытаанахтык кыргыспыт, халбааннаабат большевик нам-налыы хонуутун нарын-нам чоҕото махталлаах ыччата Максим Аммосов килбиэннээх олоҕу кэлэр ыччаттар кэпсээннэригэр киирдин. Сарсыҥҥы олоҕу хотуулаахтык тутуһарга холобур буола турдун. Саргытын айхаллыы саха дьон тойугар иһиллэр эн саҥаҥ дуораана. Дойдуну куйахтыы, дьэрэкээн алмааска оонньуур дии. Эн санааҥ кустуга, кырсалаах кыраайын, дьол аанын арыйан, ыраата айанныы туруоҕа. Төрөөбүт күн сиргэр, эн өлбөт кэриэскэр, ол ытык өйдөбүл буолуоҕа. Хомпоруун хотойбут, хаан уруу доҕорбут, чулуутан чулуубут, чаҕылхай Максиммыт! Саха норуотун чулуу уолаттара Максим Аммосов, Былатыан Ойуунускай, Исидор Барахов, Василий Никифоров Күлүмнүүр уонна кинилэр соратниктара Саха сирин Россия састаабыгар автономнай республика быһыытынан киллэрии, төрөөбүт дойдубут экономическай, политическай туругар, норуоппут өй-санаа өттүнэн саҥалыы сайдарыгар күүс буоларыгар саарбахтаабат этилэр. Кинилэр бэйэлэрин кэмнэрин дириҥ билиилэрэ, киэҥ сайдыылаах дьонноро автономияны ылыныыны, бу Саха сирин норуоттарын олоҕун модуннук уларытыы, сайыннарыы бастакы хардыылары диэн сыаналыыллара. Эҕэрдэ тыл этэр Саха Республикатын Ил Дарханын уонна Саха Республикатын правительствотын дьаһалтатын салайааччыта Георгий Николаевич Михайлов. Участники торжественного мероприятия Эһигини Ил Дархан аатыттан, правительство председателин аатыттан, тус бэйэм ааппыттан итиитик истиҥник Сахабыт сирин республиката төрүттэммитэ саҥа үйэҕэ киирэр бастакы сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Биһиэхэ бу хассын республикабыт күнүгэр араас улуустарга Биһиги республикабытын төрүттээбит дьоннорбут дойдуларыгар элбэх киһи тиийэн олохтоохтору кытта көрсөн биһиги улуу убайдарбыт ааттарын, суолларын, үлэлэрин-хамнастарын кэпсэтэн, санаан, ахтан ааһаллара элбэх буолуо. Манна бүгүн биһиги кэлэн Илья Егорович төрөөбүт туонатыгар кэлэммит кини үлэтин-хамнаһын, олоҕун санаан ааһан баран эрэбит. Кини Саха сирин сайдарыгар саамай ыарахан сэрии кэмнэригэр күүскэ үлэлээбитэ биллэр. Бэйэтэ тыс тус хоту дойдуга үлэтин саҕалаан, дьоннор олохторун кыһалҕаларын бэйэтэ билэн, кини норуота сайдарыгар туох баар күүһүн, уоҕун барытын уурбута. Олоҕун тухары кини норуот сайдыылаах, норуот дьоллоох, норуот астаах буоларыгар төһөлөөх элбэх үлэни оҥорбутун биһиги иһин биир баччааҥҥа дылы билбэппит. Элбэхтик үҥсүллүбүтэ, элбэхтик киирсибитэ. Ол эрээри кини биир сыала диэн, бу биһиги Сахабыт сирэ сайдарыгар, дьоммут дьоллоохтук олороругар туох баар күүһүн-уоҕун, өйүн-санаатын барытын кини онно уурбута. Сарсын Дьокуускай куорат биһи Сахабыт сирин киин куоратыгар Илья Егорович Винокуров памятнигар эмиэ дьоннор мустаммыт кини памятнигар сибэкки дьөрбөтүн ууруохпут. Дьонноро аймахтара кэлиэхтэрэ, оскуола оҕолоро тиийэннэр кэлэннэр Илья Егорович хайдах үлэлээбитин туһунан, олорбутун туһунан билиэхтэрэ. Кини төһө элбэх бу культура хайдарыгар, тыа хаһаайыстыбатын хайдарыгар, дьон чөл буоларыгар, промышленность сайдарыгар туох бастакы хардыылары оҥорбутун Хассын ахтан санаан ааһыахпыт. Биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев этэрин курдук, бу биһиги убайдарбыт эппит тылларын Сахабыт сирин норуота дьоллоох, баай, бэйэтигэр сөптөөх, кыахтаахтык олорорун курдук бу убайдарбыт эппит тылларын кини халҕыы халҕыы үлэлии сылдьар. Онон өссө төгүл эһиэхэ Айсен Сергеевич аатыттан ититик истиҥник бу Хакабыт Республикатын төрүттэммит күнүнэн өссө төгүл эҕэрдэлиэм этэ, баҕарыам этэ эһиэхэ кытаанах доруобуйаны, санаабыт санааҕыт туолан истин уонна иннибит диэки эрэллээхтик хааман иһиэхэй. Бары бииргэ. Эҕэрдэ тыл этэр Нам улууһун муниципальнай баһылыга Юрий Иннокентьевич Слепцов. Үтүө күннээх күнүнэн күндү биир дойдулаахтарым Астоллах Георгий Николаевич бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ мустубут ыалдьыттар бастаан туран Нам улууһун дьаһалтатын ааттан улуус депутаттарын сэбиэтин аатыттан буолара турар государственность күнүнэн республикабыт күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Биһиги бу сквергэ Илья Егорович Винокуров скверигэр 2019 сыллаахтан бу республика күнүгэр тохтоон бэлиэтээн ааһар буолбуппут. Асия Сергеевич Николаев сөпкө өйдөөн, биһиги Дархан сөпкө өйдөөн, Илья Егорович Винокуров республикаҕа оҥорбут, саха норуотугар оҥорбут суолтатын өйдөөн, Бу маннык тэрээһин бу сквергэ именно бу күн буолуохтаах диэн баҕарын ылынан, онтон да таһаҕаланан барбыта. Биһиги намнарымтан үөрэбит уонна астынабыт. Билигин специальный военный отдел буола турар. Биһиги элбэх аха уолаттар дьаллар. Бу биһиги республикабыт 101 сылыгар олоробут. Сахалар бары биһиги халалтабыт дойдубут салалтатын тула республика теледаханын тула түмсүөхтээхпит. Уонна кыайыы кэлэригэр туох баар кыахпытын, күүспүтүн, уоппутун биэриэхтээхпит диэн этэбин. Бу республика күнэ биһиэхэ сахабын дэнэр диир, саха иһигэр олорор киһибин дэнэр киһиэхэ барытыгар күндү бырааһынньык буолар. Ону биһиги республикатын төрүттээбит уолаттарбытын хаһан да умнуохтаахпыт, курутун өйдүү сылдьыахтаахпыт, курутун үйэтитэргэ үлэ бара туруохтаах. Ис сүрэхпиттэн барыгытыгар баҕарабын эйэлээх халлааны, түмсүүнү, түмсэн бары бииргэ буолан иннибит диэки дойдубут төрөөбүт таптыыр республика сайдыыта сайдарыгар күүскэ киэҥник хардыылаан баран иһиэххэйиҥ. Тыл хатыҥырыы муниципальный баһылыга Иван Дмитриевич Ноговицын. Убастабылаах Георгий Николаевич, Юрий Кентьевич, маанылаах ыалдьыттар, күндү коллегалар, бука барыгытын бу уонна бу тэрээһин бары кыттыылаахтара бука барыгытын Хатыҥ Арыы нэһилиэгин дьонун-сэргэтин аатыттан буолаары турар республика күнүнэн ититик истинник эҕэрдэлиибин көҥүллэн. Бу этиллибитин курдук бу күн биһиэхэ республика күнэ биһиэхэ олус үрдүк суолталаах диэн бары өйдүүбүт. Ол курдук бэйэбит республикалаах буоламмыт, бэйэбит туһунан сокуоннаах, бэйэбит туһунан бюджеттаах, Бэйэбит туһунан тыллаах-өстөөх, таҥастаах-саптаах, культуралаах буоламмыт баччааҥҥа дылы кэллибит. Онон бүгүн хассын бу буолаары турар бырааһынньыкпытыгар биһиги маны төрүттэспит уолаттарбытын, республикабыт уолаттарын, ол иһигэр Максим Кирович Омосов, Платон Алексеевич Южинскай, Исидор Барахов барыларын онтон өйдүү-саныы сылдьыахтаахпыт. Эдэр ыччакка балар үлэлэрин хамнастарын өрүү хылаайы тиэрдэ туруохтаахпыт. Бүгүн бу үтүө традиция буолбут Илья Егорович Винокуровский үөрэр кэлэн эмиэ бу сибэкки дьөрбөтүн ууруута олус үөрүүлээх тэрээһин биһиэхэ олохтоохторго бу традиция бары туран наада дии саныыбыт. Ол курдук, холобура, төһө даҕаны уустук кэмнэр, быһыт кэмнэр кэллиннэр, биһиги салайааччыларбыт ити ЮНЕСКО киирбит олоҥхобут курдук Ньургун Боотурдар норуотун уустук кэмигэр тахсаннар син биир сөптөөх дьаһал ылан норуотун туһугар бэйэлэрин да кэрийбэккэлэр үтүө холобур буола дьыллара биһиэхэ бу салайааччыларга олус суолталаах диэн этиэххэ наада. Онон бүгүн дьоммутун Сүрдүк тон ахтыахха, ханыахха, бүгүҥҥү тэрээһиннэр барыта этэҥҥэ бардыннар республикабыт, улууспут хайда үүнэ чэчирии турдун. Бука барытыгар махтал. Хатыҥ Арыы нэһилиэгин ыччатын аатыттан тыл этэр Хатыҥ Арыы нэһилиэк муниципальнай тэриллии ыччат политикатын специалиһа Анастасия Вячеславовна Едреева. Үтүө күнүнэн буолуохтун убаастабыллаах ыалдьыттар уонна нэһилиэкпит олохтоохторо бу үөрүүлээх күнүнэн Мухатын Арыы нэһилиэгин эдэр ыччатын аатыттан итиэстиҥ эҕэрдэбитин тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Баҕарыа этибит кытаанах доруобуйаны, үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри уонна туох баар баҕарбыкка барыта туолу турдуннар диэн. Илья Егорович Винокуров пааматынньыгар үөрүүлээх быһыыга-майгыга тыыннаах сибэкки дьөрбөтүн ууруу Саха Республиката төрүттэммит күнүгэр уһулуччулаах государственнай уонна политическай деятель Илья Егорович Винокуров пааматынньыгар тыыннаах сибэкки дьөрбөтүн уураллар. Саха Республикатын Ил Дарханын уонна Саха Республикатын правительствотын дьаһалтатын салайааччы Георгий Николаевич Михайлов, Нам улууһа муниципальнай тэриллии баһылыга Юрий Иннокентьевич Слепцов, Хатыҥары нэһилиэк муниципальнай тэриллии баһылыга Иван Дмитриевич Ноговицын, Саха Республикатын тыатын министрэ Александр Павлович Атласов, Нам улууһун куратора, сыана политикатын государственной комитетин председателя Антонина Борисовна Винокурова, Ил Түмэн депутата Елена Христофоровна Голомарева, улууспут нэһилиэктэрин баһылыктара, Саха Республикатын народнай депутаттара, Саха Республикатын правительствотын чилиэттэрэ, Нам улууһун уонна Хатыҥ Арыы нэһилиэгин олохтоохторо, тэрилтэ салайааччылара, оскуола үөрэнээччилэрэ. Бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһин бары кыттыылаахтарын уопсай хаартыскаҕа түһүүгэ ыҥырабыт. Норуоттан үүнэн тахсыбыт ыарахан сылларга норуот туһугар олоҕун анаабыт, норуотун чиэһин туруулаһын көмүскээбит государственнай уонна политическай деятели Илья Егорович Винокуров өлбөт-сүппэт өҥөлөрүн билинии, киниэхэ сүгүрүйүү уонна кини аатын үйэтитии барыбыт ытык иэспит буолары. Сегодня жизнь и общественно-политическая деятельность Ильи Егоровича Винокурова является ярким примером для подрастающего поколения и молодежи республики. Намский улус гордится именами своих славных сыновей, которые внесли значимый вклад в развитие и становление нашей республики. Труд, знание и опыт наших земляков служили и служат во благо процветания родной Якутии.